Alyonmedia.comnan siz súygen qosıqlardı tabasız. Siz súygen Qaymıqpaǵan hasla qıyınnan, úydiń júgin tartqan nar eken. Birde qatal, birde miyirman, asqar tawım, aybatım ákem. Ayna emes ómir jolları, bir jer gúlzar, bir jeri tiken. Temir qanat bolıp qolları, alıp ótken bizdi jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Asqar tawım, aybatım ákem. Óz mayına ózin quwırıp, nur taratıp turǵan sham eken. Perzent dese janın suwırıp, beriwge de tayar jan ákem. Quyash kúlse júzin jasırmay, biz baxtiyar sizler bar eken. Aqquwlarday jubıń jazılmay, qosa qarıń deymen jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Asqar tawım, aybatım ákem. Asqar tawım, aybatım ákem. Alyonmedia.comnan siz súygen qosıqlardı tabasız. Siz súygen Qaymıqpaǵan hasla qıyınnan, úydiń júgin tartqan nar eken. Birde qatal, birde miyirman, asqar tawım, aybatım ákem. Ayna emes ómir jolları, bir jer gúlzar, bir jeri tiken. Temir qanat bolıp qolları, alıp ótken bizdi jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Asqar tawım, aybatım ákem. Nur taratıp turǵan sham eken. Perzent dese janın suwırıp, beriwge de tayar jan ákem. Quyash kúlse júzin jasırmay, biz baxtiyar sizler bar eken. Aqquwlarday jubıń jazılmay, qosa qarıń deymen jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Náwpir suwdıń túpki saǵası, taw basında jatqan qar eken. Anam kúlip dese aǵası, kúsh-ǵayratıń tasar jan ákem. Ay, jeńgey. Awqa? Oy, janım, qalaysań? Qoldıń da kópshigi qalay? Dárbentke kóship kelmedi ǵoy. Bala kelip. Tórttiń birewi joq ǵoy, ekewiniń birewi. Baxtımızǵa jandı máńgi nurlı sham. Sol sáwle esimde saqlanar mudam. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Sol sáwle esimde saqlanar mudam. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Ǵayran aǵash qońır sayaw jerim bar. Xosh mulaǵat sazlı, ey, miynet jerim bar. Hár bir japıraǵıńda mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Hár bir japıraǵıńda mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Miynetimniń miywaları mazalı, as tolı, as-suwlı eldiń qazanı. Keliń, kóriń ráhátti, mazanı. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Keliń, kóriń ráhátti, mazanı. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman bayram toyıma. Ǵayran aǵash qońır sayaw jerim bar. Xosh mulaǵat sazlı, ey, miynet jerim bar. Hár bir japıraǵıńda mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman pátir nanıma. Hár bir japıraǵıńda mańlay terim bar. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman pátir nanıma. Keliń, doslar, márhamat dástúrxanıma. Doslar shaqıraman. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli uzaq-jaqınnan kelip otırǵan áziz miymanlar. Úyleri miymanǵa, kewilleri iymanǵa tolı jası úlken atalar, aq jawlıqlı analar, toyxanamızdıń áziz miymanları. Mine, búgin sizler menen bizler aspanımız ashıq, zamanımız tınısh, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atqan ájayıp bir payıtta topıraǵı altınnan qaraqalpaq diyarı bes qalanıń biri Shımbay qalasında ullı shańaraq, Álimbetovlar shańaraǵında bir ájayıp quwanıshlı toydıń gúwası bolıp otırmız. Búgin mine aǵamız, Baqbergen aǵamız hám de Gúlimxan apamız shańaraq bolıp, uldı, qızdı kamalǵa keltirip, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıp, aqlıq súyip otqan ullı órnek alǵanday abıraylı shańaraqlardıń biri. Búgin mine aǵamız benen anamız, usınday perzentlerdi kamalǵa keltirgen aǵamız hám de anamız búgin mine 60 jastı qarsılap, Shımbay qalamızdıń orayında jaylasqan Saltanat sarayında toy bermekte. Búgingi aǵamızdıń, Baqbergen aǵamızdıń hám de Gúlimxan apamızdıń 60 jıllıq yubiley toylarına Saltanat sarayı toyxanamızǵa xosh kelipsizler, áziz miymanlar! Saw bol, salamat bolsa. Álbette, men, áziz miymanlar, búgingi toyımızdı ashıp beriwshi, ortamızǵa toyımızdı ashıp beriwshi bir qatar jası úlken aǵalarımız benen analarımızdı, jası úlken, mine, tek ǵana búgingi tuwısqanlar emes, Baqbergen aǵamızdıń, mine, alıs joldan kelip otqan dosları hám kelip otırıptı. Men ortaǵa mikrofon aldına mirát etip qalaman. Birinshi náwbette jası úlken aǵalarımızdan Dáwletbay aǵa Ospanov, aǵaları Buxarbay aǵa hám de Keńesbay aǵa. Búgin jáne de usı toyımızdıń qutlı miymanı. Neshe mıń kilometrden at basıp, at jollap kelip otqan, jol basıp kelip otqan aǵamızdıń, Baqbergen aǵamızdıń gruppalas jorası, Qashqadárya wálayatınan kelip otırǵan, Vaxadan kelip otırǵan Teshebay aǵamızdı biz ortamızǵa mikrofon aldına mirát etemiz. Kelińiz. Tórimizde otır, mine, Teshebay aǵa, sizdi kórip turmız. Ala taqıyańızdan tanıp turmız ǵoy biz. Kelińiz, marhamat. Búgin, mine, Baqbergen aǵamızdıń aǵaları, tuwısqanları, sonıń menen bir qatarda jorası kelip otırıptı, mine, búgingi quwanıshqa. Álbette, mine, búgingi toyımızdı ashıp beriwshi aǵalarımızdı, mine, jas úlkenlerimizdi, miymanlarımızdı, mine, ortamızda kórip turǵanımızdan júdá, júdá quwanıshlımız. Birinshi náwbette xosh kelipsizler, oń bolsın, múbárek bolsın. Búgin, mine, Baqbergen aǵamız dem de 60 jastı qarsılap, búgin, mine, ǵarrılıq dáwranınıń basında tur. Álbette, 60 jıl aytar awızǵa ańsat, negizi, bul 60 jasta, mine, aǵamız Gúlimxan apamız benen shańaraq bolǵannan keyin hám uldı, qızdı kamalǵa keltirdi. Usılardıń miynetin kórdi, kóz tiymesin, házir búgin, mine, aqlıq súyip, ráhátin kórip otırıptı. Endi sizlerden tek ǵana dáme etetinimiz, búgingi toyımızdı ashıp berseńiz, men birinshi tilek sózdi Dáwletbay aǵa Ospanov búgingi saltanatlı keshemizdi ájayıp tilek sózleri menen baslap beredi. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli toy qatnasıwshıları. Mine, búgin Baqbergenniń shańaraǵında inimizdiń úlken bir jaqsı niyet, bir quwanıshlı, maqtanıshlı, jetiskenli bir jaqsı niyet toyın baslap atırıptı. Toyları oń bolsın. Mine, kelin menen birge úlken músheli jasqa shıǵıp, Allanıń bergen jasın jasap, usı waqıtqa deyin mine ulların, qızların tárbiyalap, elge, xalıqqa xızmet etip keldi. Minekey, búgingi sol toyları qutlı bolǵay. Shıqqan músheli jasları ózlerine qutlı bolsın. Endigi jaǵında Allanıń bergen jasın jasap, sol kelin menen birge Qudayım sol balalarınıń, qızlarınıń, aqlıq-shawlıqlardıń, aǵayin-tuwǵannıń qızıqların kóre beriw nesip etkey. Mine, hámmeńizge usınday, mine, músheli jaslar, 60, 70, sol 100 jas hámmesine jetse bergeysizler. Hár bir shańaraqta, mine, quwanıshlı kúnler kóp bolǵay. Bıyılǵı, mine, báhár egis mapazı hám kelip atırıptı. Qudayım sol diyqanlarımızdıń taslaǵan tuqımları bir mıń bolıp, jılımız jaqsı bolıp, tapqanları toyǵa buyırıp, jıldıń ayaǵında hár bir shańaraqta sol toyda kórise bergeymiz. Mine, Baqbergen inimiz usı waqıtqa deyin, mine, elimizge densawlıq saqlaw boyınsha kóp xızmet qıldı. Balası menen birge, semyası menen elimizge adamlardıń kóp mútájlerin pitirip atırıptı. Mine, qolları talmasın, aldımızda aman bolsın, kásibinen kamal tapsın. Mine, hámmeńizge de usınday jaqsı niyetler tilep qalaman. Al, toylar oń bolsın, hámmeńizge qutlı bolsın. Assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń miymanları. Mine, búgin Álimbetovlar shańaraǵında bir úlken jaqsı niyet toyı bolıptı. Baqbergen inimiz 60 jasqa shıǵıp, mine, sol jası ózine qutlı bolsın, densawlıǵı bekem bolsın. Alla taala qalǵan janına qansha jas berse, Gúlimxan ekewi sol aqlıqlarınıń, balalarınıń aldında solardı qızıǵın kórip jasay bersin. Ne deymiz, solar usı balalar, aqlıqlardıń qızıqların kórsin birge. Sonıń bir jaǵında bizler hám nesip qılsa birge qızıqların kóre bergeymiz. Mine, hámme aǵayin-tuwǵannıń shańaraqları usınday jaqsı niyet toy bola bersin. Elimiz tınısh bolsın, xalqımız abat bolsın. Álbette, mine, áziz miymanlar, kúni menen aytqanday, búgingi usı tek ǵana toyımızda Qaraqalpaqstan territoriyasınan, 12 rayonınan emes, tek ǵana búgingi mine miymanlarımız bar, yaǵnıy ta pútkil mine Ózbekstan masshtabınan kelip otırǵan, yaǵnıy aytqanda, usı Ózbekstannıń mine Vaqasıdan, Qashqadáryadan kelip otqan usı Baqbergen aǵamız benen studentlik altın dáwirin birge ótkizgen kurslas, gruppalas, mine, jorası Teshabay aǵamız kelip turıptı. Teshabay aǵa, xosh kelipsiz. Búgingi mine jorań, dostıńızǵa bir jaqsı tilegińiz. Demde 60 jastı qarsılap atır, marhamat. Avvalambor, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli kecha qatnashchilari, mehmonlar va mezbonlar. Mana ushbu kun Baqbergen do'stimizning 60 yillik yubiley to'yi, kelinning ham 60 yillik yubiley to'yi ekan. Ularni avvalambor shu to'y bilan, munosabati bilan bo'layotgan kecha qatnashchilarimiz hammasini tabriklaymiz. Doimo sog'-omon bo'lsin, nevaralarining, farzandlarining baxtiga sog' bo'lsin. Nasib qilsa, yuzlarga kirib, yuzlik yoshli yubiley to'ylar qilib berib yotsin. Shu 100 yoshida qilayotgan yubiley to'ylariga ham bizlarni ham kelishlar nasib qilsin. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, doimo salomat bo'lingizlar. Rahmat. Qashqadárya shevasınan. Saw bol, salamat bolsań. Men jáne de tilek sózimizdi mine usı jerde Buxarbay aǵamızdıń, jası úlkenlerinen aǵamız, Baqbergen aǵamızdıń aǵalarınan Buxarbay aǵamız, mine ortamızda Buxarbay aǵa, xosh kelipsiz, oń bolsın, jaqsı tilekler, marhamat. Assalawma áleykum, xalayıq. Mine, búgingi toy qatnasıwshıları, aǵayin-tuwısqanlar. Minekey, yash úlkenler kúni menen yaqshı tilek aytıp ótti. Qudayım, sol tileklerdiń hámmesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Mine, Baxtıbay inimiz búgin 60 jasqa shıǵıp, yubiley toy berip, mine, aǵayin-tuwısqandı, el-xalayıqtı, jora-joldastı shaqırıp, minekey, dasturxan jayıp atqan eken. Qudayım, dasturxan bárqulla yaqshı niyet toylarǵa jayılsın, Qudayım. Minekey, Alla taalań bergen jasın kelin menen birge teń jasap, mine, ósirip atqan ul-qızlarınıń, aqlıqlarınıń ráhátin teńnen kórgey Alla. Minekey, hámmeni usınday jaqsı niyetlerge jetkergey, toylarda ushırasıw Alla nesip etsin. Raxmet, álbette, aytqan tilekler qabıl bolsın. Mine, shapanlar oń bolsın. Álbette, sizlerdiń hám shańaraqlarıńızda jaqsı niyet toylar, bir toylardıń gúwası bolayıq. Keshe ǵana mine, aylardıń sultanı bolǵan Ramazan ayımızda qılǵan niyetler, duwalar, tutqan orazalar qabıl bolsın. Hayt bayramları múbárek bolsın. Hayttan haytqa oynap kúliw, jetisiw Alla bárshemizge násiyp etsin. Xosh kelipsiz jáne bir márte. Toylar oń bolsın. Álbette, jası úlkenlerimizge ruxsat etemiz. Bir estelik ushın súwretlerge túsip qoyıńız aǵamız benen. Gúlimxan apa, kelińiz. Oy. Bir estelik ushın súwretke túsip qoysańız boladı. Bekbergen aǵa, mine aǵası, saw bol, salamat bolsınlar. Álbette, mine, dástúrxanlarımızǵa búgingi toyımızdıń asları tartılıp atırıptı. Álbette, aldıńızǵa as qoydıq, eki qolıńızdı bos qoydıq, astan alıp otırıńız búgingi toyımızda, áziz miymanlar. Raxmet. Álbette, búgin úlken monitorlarǵa qarasańız, mine, Baqbergen aǵamız benen Gúlimxan apamızdıń jaslıqtan túsken súwretleri, mine, baxıt toyındaǵı estelik súwretleri, sonıń menen bir qatarda Baqbergen aǵamızdıń, mine, áskeriy xızmette bolǵan súwretleri, mine, videoroliklerimiz ketip atırıptı. Men, Baqbergen aǵa, морской flotta bolǵan ekensiz, ya? Oy, teńiz flotı. Ol gezleri 3 jıl. 3 jıl armiyada, oy, úydi umıtıp ketken. Álbette, dástúrxanlarımızdı aslarınan alıp otırıńız. Házir mine, búgin aǵamız benen anamızdıń 60 jıllıq yubiley toyları. Bárshe tuwǵan-tuwısqan, jora-joldas, qurbı-qurdas, qarındaslar, inileri, sonıń menen bir qatarda aǵamızdıń bir topar kásiplesleri hám kelip otırıptı. Áziz miymanlar, házir mine bársheńizdiń aldıńızda búgin mine aǵamız benen anamızdıń mine kamalǵa keltirgen perzentleriniń bir sawǵaları bar. Men sonıń ushın Baqbergen aǵamız benen Gúlimxan apamızdı men tórge shaqırmaqshıman. Baqbergen aǵa hám de Gúlimxan apa. Baqbergen aǵa, birin tapsań, biri joq. Azanlı beri ekewińizdi qosa almay júrmen ǵoy. Assalawma áleykum. Qalaysızlar? Áwmin. Jawa jaqsı ma? Boldı. Tapsıra beriń, aǵayin. Jas qosılıp, sońında jıl men ay qalar. Aq tilek penen basıńa baxıt baylanar. Qushaq tolıp gúlge, jaqınlar men birge, hár jıl sayın ay toylanar. Qızıq zawıq sayran, kóńil shad máz-meyram, merekege bul kún aynalar. Búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń, zor densawlıq tileymen, baxıtlı ómir súrgin, janıńda bolsın deymen, ashar kóńil sırıń, jan serigim. Oh, búgin, búgin, búgin seniń tuwǵan kúniń, aman bolsın ata-anań. Húrmetli miymanlar, mına tapsıratın shúbereklerińizdi keyninen tapsırıń, iltimas. Men mına Baqbergen aǵa menen Gúlimxananı zorǵa hár qaysısın hár jaqta mına perzentleriniń sawǵasın tapsırtayın dep shaqırıp em, kúni menen sırtta turǵan gezde jawsańız boladı ǵoy, mına shúberek sharsha degende. Kamera. Álbette, mine, áziz miymanlar, búgin áziz bárshe miymanlarımızdıń aldında, mine, aǵamız, Baqbergen aǵamız benen Gúlimxan apamız shańaraq bolıp, mine, uldı, qızdı kamalǵa keltirip, aqlıq súyip, búgin, mine, órnek alǵanday ullı shańaraqlardıń biri. Usılardıń miynetin kórip, kúndi-kún suwıqtı suwıq, ıssını ıssı demey, balam, shaǵam dep juwırıp-jortıp, búgin mine aǵamız benen anamız, kóz tiymesin, usılardıń ráhátin kórmekte. Álbette, bárshemizge de usınday perzentler, aqlıqlar nesip etsin, usınday aǵalarımızdıń jolın bersin. Marhamat, qarsı alıńız, Baqbergen aǵamız benen Gúlimxan apamızdıń perzentleri, ulları, qızları, kúyew balaları, kelinleri hám de aqlıqlarınıń ájayıp sawǵaları hám de tortları. Стрелки крутятся всё быстрей. Стали звёзды на год взрослей. Лист сорвался с календаря. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe. Raxmet. Mine, aqlıqları, ulları, qızları, kúyew balalar. Marhamat, bir estelik ushın súwretke túsip qoyıńız. Házir ne sawǵa etetinin házir gúwası bolamız. Álbette, bizde xalıqta toyǵa barǵan gezde sol qızıq bolıp otır ǵoy, hámmesi ne áperdi eken papasına, mamasına dep. Házir gúwası bolamız. Marhamat. Álbette, mine, áziz miymanlar, hámmemiz hám bilemiz, Baqbergen aǵamız elge, mine, medicina jaǵınan xızmet etip kiyatırǵan, mine, aǵalarımızdıń biri, ulları, mine, Jeńisjan hám, mine, áke jolın quwıp, áke kásibin dawam ettirmekte. Yaǵnıy aytqanda, bul, mine, xalqımızdıń, mine, xızmeti, yaǵnıy aytqanda, eń insaniyattıń júziniń, mine, nurı bolǵan, awızdıń dúri bolǵan, mine, tis vrachı, shıpakeri, álbette, aǵamızdıń izin basıp kiyatırǵan ulı Jeńisten bir jaqsı tilek esitemiz, marhamat. Al, papa, mama, hámiyshe aldımızda aman bolıń. Sol jasıńızǵa jas qosılsın, hámiyshe jaqsı kúnimizde, barımızda, joǵımızda aman bolıń, saw bolıń, densawlıqlarıńız bekem bolsın. Sol balalarıńız, aqlıqlarıńız aldıńızda aman bolsın, hámiyshe toy dep júre bereyik. Mına kelgen aǵayinler, tuwǵanlar, hámmeńizge raxmet. Bizdi sıylap kelip atqan ekensiz, sol hámmeńizdi Quday sıylasın. Sol hámmeńizge toylar oń bolsın. Mına búgin bárshe, mısal ushın, kelgen mına qara kózler, raxmet, mısal, sıylap kelgenińizge. Mına papa, mama, búgin tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın, aldıńızda aman bolıń, mına aqlıqlar, Qudayımnıń bergen, Allanıń bergen jasın jasańızlar. Mına kelgen qonaqlarıńızǵa bárińizge raxmet, sıylap kelgenińizge, sizlerdi Alla sıylasın. Bárińizge toy dep keleyik, toy dep júreyik bárińizge, bárińizge raxmet. Ákem, anam, aldımızda aman bolıń. Qudayım, 60 jasıńız qutlı bolsın. Qudayım, júzlerge shıǵıń. Qudayım, aldımız aman bolıp, Qudayım, ul-qızlar, ne etsin, aqlıqlansańız da aman bolıń. Áwelem bar, assalawma áleykum hámmege. El-xalıq jıynap netip otırǵan ekensiz. Jasıńız jas qosılsın, aldımızda aman bolıń. Áytewir, bizdegi úlken, jası úlken bolıp júre ber, apa. Áytewir, Quday taalanıń bergen jasıńa jasań, aldımızda aman bolıp, bizdegi bir úlken jolbasshı bolıp júre beriń. Ata-ene, mına 60 jasıńız jáne bir márte oń bolsın. Aldımızda aman bolıń. Mına ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń, aqlıqlarıńızdıń aldımızda aman bolsın. Aldımızda aman bolıń. Atamız, enemiz aldımızda aman bolsın, 60 jıllıq jasıńız qutlı bolsın. Qudayım júzlerge jasap júre beriń. Bizlerdiń rátimizdi, qızıǵımızdı teńdey kóriń. Áje, ata, tuwǵan kúnimiz, jasıńız uzaq bolsın. Tuwǵan kúniń. Taqmaq aytasań ba? Taqmaq aytasań ba? Taqmaq. Ana bizdiń kúnimiz, ana bizdiń gúlimiz. Mápeleydi balasın ayawlı anashım. Álbette, mine, búgingi aǵamız benen anamızdıń ul-qızları hám de aqlıqlarınıń tilekleri hám de mazalı-mazalı aqlıqlarınıń ájayıp taqmaqların hám esittik. Endi mine, hámmeńizge, mine, perzentleriniń ne ákeldi sawǵaǵa degen bir qızıq bolıp atqan shıǵar. Búgingi aǵamız benen anamızǵa arnayı sawǵa, densawlıqqa, álbette, qaraw kerek. Búgin mine aǵamız benen anamızǵa úy saunası. Bir qol shapalaqlar bolsın. Endi bunı bir densawlıqqa bir júdá bir paydalı, aǵa, bir ózińiz kórińiz. Oho, mine. Mine, úy saunası bul. Anam kúlip dese, aǵası. Ásirese, mine, usı 60-tan ótkennen keyin júdá bir jaqsı tetik qıladı adamdı. Bir yarım saat otırsań jetedi. Aǵam, azanda, kúnde azanda bir túsip alsańız, keshke shekem jas jigittey bolıp, jerdi qayra-qayra basıp júresiz, Quda qálese. Jáne saunaǵa barayıq dese, Baqbergen aǵań úyine barıp turmań. Oń bolsın. Al, endi sawǵalar bolsa tapsıra beriń, Baqbergen aǵa bos. Demek, biz, áziz miymanlar, náwbetti saz-sáwbetlerimiz benen, házir izinshe viktorina oyınlarımız hám bar. Búgingi viktorina oyınımızda Baqbergen aǵamız benen Gúlimxan apamızdıń mine yubiley toylarına qımbat bahalı sawǵalar, chepallar hám de posudalar. Álbette, xojalıqqa qanday posuda kerek bolsa, bárin alǵan. Mine, jeńgelerimizge, mine, apalarımızǵa, qızlarımızdıń ortasında, mine, jarıs hám ótkizemiz. Bársheńizge oń bolsın, usı shańaraqqa birinshi náwbette qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Ájayıp saz-sáwbet. Marhamat, ájayıp qosıqlarımız házir Jaqsılıqtıń joralarınıń atınan bir ájayıp qosıqlar boladı, marhamat. Hey, iygilik! Há! Almatıdan Qarjaw aǵamız húrmetine. Qutlı bolsın, qoshaq jigit, áy, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman-tilek, áy, oylarıńız, oylarıńız. Merekege jarasadı nur jamılǵan, áy, boylarıńız. Merekege jarasadı nur jamılǵan, áy, boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, ahaw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qummanıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, bola bersin toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, bola bersin toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, ahaw, áhey. Duwtar sóyler tar menen, hár kim oynar yar menen, házirginiń-aw jolı menen, bola bersin-aw toylarıńız. Házirginiń jolı menen, bola bergey toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, ahaw, áhey. Aziyada. Hawazlar jańlap dúnyada, bola bersin toylarıńız. Hawazlar jańlap dúnyada, bola bersin toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, ahaw, áhey. Shadıyanda dáwran súrip, bul zamanda, ey, oynap kúlip, ul-qızlardan aw aqlıq súyip, bola bersin, ey, toylarıńız. Ul-qızlardan aqlıq súyip, bola bersin aw toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, ahaw, áhey. Saw bol, salamat bolsınlar. Demek, mine, áziz miymanlar, usı jerde Baqbergen aǵamızdıń stomatologiya kollektiviniń sawǵası bar eken. Qáne, Baqbergen aǵamız benen bir tarawda, bir qatarda jumıs alıp barıp atqan kollektiv, marhamat. Assalawma áleykum, toy qatnasıwshıları. Búgin, mine, kollektivimizdi Baqbergen sol yubiley berip atırǵan hám Gúlimxan ekewi. Qudayım jaslarıńızǵa jas qosılsın. Ul-qızlarıńızdıń aldında aman bolıp, solardıń qızıqlı kúnlerin kóriw hámmege nesip etsin. Jaslarıńızǵa jas qosıla bersin. Sonıń menen birge mına stomatologiya kollektiviniń sawǵası bar edi, sonı tapsırıwǵa ruxsat etińiz. Baqbergen aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, jasıńızǵa jas qosılsın. Ul-qızlarıńızdıń apam menen aldında birge aman bolıń. Siziń shańaraqqa kelsek, hámiyshe toy dep keleyik, Baqbergen aǵa. Álbette, búgingi tuwılǵan kún iyesi yubilyarǵa, aǵamızǵa ájayıp shapan hám de anamızǵa oramal sawǵalar hám de aqshalay sıylıqlar. Álbette, kollektivtiń atınan biz de raxmet aytamız. Awızbirshiligińiz buzılmasın. Qońsılar ma? Qońsılardıń sawǵaları. Otırıspalas kempirler. Demek, mine, áziz miymanlar, búgingi toyımızda, kúni-mengi aytqanday, aǵamız benen anamızdıń yubiley toyına arnayı arnalǵan sawǵalar, viktorina oyınlarına ájayıp sawǵalar alınǵan. Sawǵalardı alıp kelińiz. Neshe sawǵa bar? Bas júlde Tefal. Ekinshi oyınǵa da bas júldesi Tefal. Neshe общий? Bárin alıp kel. Bar ma? Almatıdan kelgen Qarjaw aǵamızdan bir jaqsı házil tilek esitemiz. Viktorinadan keyin aǵamızdan bir qosıq esitemiz sodan keyin. Raxmet. Al endi, qúrmetli aǵayinler, assalawma áleykum wa rahmatullahi wa barakatuh deymiz. Búgin, minekey, Alla taalanıń esimimen, Quday taalanıń atı menen aytqanda, Alla taala bendesi Adam ata tuqımı, Muhammed sallallahu áleyhi wa sallam payǵambarımızdıń úmmeti bolǵan biziń dosımız, zamanlasımız, qádirdanımız Baqbergenjan jáne onıń Quday qosqan qostarı Gúlimxanjan torqalı 60 jasqa tolıp atqan toyı bar, qúrmetli aǵayin. Toy qutlı bolsın dep bir qol soǵıp xoshametlep qoyayıq, aǵayin. Shapalaq, doslar! Sóz anası sálem boladı. Sálem dese qulpırǵan álem boladı. Jas úlkenge etip húrmet, jas kishige qılıp izzet. Keldik mine toyıńızǵa, etemiz dep hadal xızmet. 2000 kilometrden kelip turǵan, yaǵnıy aytqanda, araylı Almatıdan, Almatı ásem qala, Abayday kósem qala, Baqbergen men Gúlimxandı qutlıqlamasam, men Qarjawbay ólsem ǵana, deydi. Tıqtı basın, shapalaq. Hayda! Ha! Eyta! Hayda! Mine, húrmetli Baqbergenjan aǵa, Quday. Toy jasaw orınlanǵan bir ármanıń. Otawlap ul-qızıńdı shıǵarǵanıń. Bul kúnge jetkende bar, jetpegende Qudaydan qabıl boldı soraǵanıń. Elińniń basın jıynap toylaǵanıń, Qudayǵa qabıl boldı oylaǵanıń. Toy jasaw, jaǵa-jeńniń pútinligi, elewsiz kúyde qalıp qoymaǵanıń. Toyǵa ulassın jasap jatqan bul toyıń. Aspanıńda salmasın kep bult oyın. Perishteler qulaǵına shalınǵay doslıq hám de tuwısqanlıq bar tilegim. Shapalaq, doslar, aǵayin. Eppa, oppa. Kettik, marhabat, hadi. Mine, húrmetli aǵayinler. Ha. Shapalaq qayda, aǵayin? Shapalaq, shapalaq. Kóńildirek, kóńildirek, kóńildirek. Toy, toy, toy. Shapalaq, qudalar, shapalaq. Húrmetli Baqbergen, Gúlimxan. Ata-babada sóz bar. 50 erdiń jası, 60 azamattıń jası, 70 jigittiń jası, 80 seriniń jası, 90da toqtamay Gúlimxan menen ul-qızlardıń, aqlıq-shawlıqlardıń ráhátin kórip, jaynay bergeyseń, dostım. Shapalaq, doslar, shapalaq! Húrmetli aǵayin, ata-babada sóz bar, jaqsınıń jaqsısın aytasań, jamannıń nesin aytasań, deydi. Jaqsınıń jaqsısın ayt, betine nurı tassın, jamannıń jamanın ayt, betine qutı qashsın, deydi. Shımbay elimdi kórip, Qaraqalpaqstan elimdi kórip, kindik qanǵan mákanımnıń usınshama ózgergenin kórip, usınday imaratlardı, usınday, minekey, dasturxanlardı kórip, kóńlim quwanıshqa tolıp atır. Iláhim, húrmetli aǵayinler, áwelin bergen Alla aqırın bersin, aqırın bergen Alla qayırın berip, elimiz bay, dáwletli bolsın, bárińizge baxıt-dáwlet, ırısqı-nesiybe tileymen. Shapalaq, doslar, dep заканчиваем. Raxmet, saw bolıń. Almatıdan Qarjaw Asaba. Oybay, jıynap turǵan qonaqlardıń bárin qaytarıp aldıń ǵoy. Saw bol, salamat bol. Neshew boldıq? Tórtew boldıq. Besew. Jáne bar ma? Kelshi. Kelshi, qarındasım, kelshi, sen oynap bershi. Mınaw ekewińiz apalı-sińilli me? Kelshi. Ekewińiz yaman utasız. Sen hám kelshi. Birge jelpinesiz ortada turıp. Bar ma jáne? Qurdaslarınan bar ma? Qurdaslardan, doslarınan bar ma? Jaqsılıqtan qurdasları ma? Bar ma? Bir tórtewińiz kelińizshi. Ekew. Bar ma? Kel, kel, kel. Adam joq, adam tappay atırmız ǵoy. Kel, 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 bir. Anayaqqa bar, anayaqqa bar. Anayaqqa bar, anayaqqa bar. Anayaqqa bar. Shıǵarıp bershi mınalardı. Bar ma mına stomatologiya kollektiv? E, ketti me qashshan? Oho, neshe boldıq? Neshe sawǵa bar? Qalǵanları hár qıylı sawǵalar. Taraqqa shekem alǵan ǵoy. Araǵın, taraǵın, bárin alıptı ǵoy toydıń. Neshew boldıq? Oho! Sál jaqınlaw turayıq, á, sál jaqınlaw. Jaqınlaw. Tek birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw, altı yarım dep qoysań. Demek, 13 sawǵa tayarla. 13 sawǵa. Hámmeńizge sawǵa beriledi. Biraq eń bas sawǵa chipal. Úyge barıp, shaydı qaynatıp, eń tómeni taraq, stakanlar, posudalar. Hámmesi bul nege? O, ochkilerdi sheship qoydı, sındırıp alarmız dedi, bir teper alamız dep. Demek, oyınnıń shárti ańsat. Bir hárip aytamız. Любой miymannan sorap alamız. Bir hárip aytadı da, sol háripten baslanatın qosıqtan aytıp ketemiz. Keyingi tawsılǵan sózdiń sońǵı háribinen qanday háripten baslansa, sol qosıqtan baslap háripten kete beremiz. Dawam ete beredi, dawam ete beredi, dawam ete beredi. Birinshi bul shárt. Kimnen sorasa? Apa, bir hárip aytıp jiber, любой bir hárip ayt. A. Ayaǵıńdı basıp almadı ma? A dediń ǵoy. Demek, keshiresiz. A, kettik. Anajanım, mehribanım. M. Muhabbat, men seni hesh kimge bermeymen. Men seni janımdan sevgendim. M. Muhabbat. Sonnan basqa. Qanday edi? Muhabbat. Sen meni yanıńnan silmanman. Mına qosıqtı esitken adam, seniń mına qosıǵıńdı esitip, muhabbat oyanayın dep turǵan adam jabılıp qaladı ǵoy. Keyni qanday? Keyni qanday edi? Yadıma kelmey qaldı ǵoy endi. Bir sáwer yardan. Apamnıń dawısına разговор joq ǵoy. Qaptalıńda kók jigili otlanıp turǵan dep tur ǵoy. Bir sáwer yarǵa. A. Ashıq boldım saǵan. Bále. Qanday, qanday? Aysánem, qulaq sal meniń atıma. Aydınlar, aydınlar, sáwir yardan sálem aytıńlar. Tolqınlar, tolqınlar, ya sáwir yar. Usı waqıtqa shekem Aydınlardı bilmeyseń be sen? Любой пьян biledi ǵo onı. Tórt ryumkadan keyin. Любой bomjdan sora, «Aydınlar» dep baslaydı. R, kettik. Ana. Ne deymiz? R. Qoyshı, R degennen qosıq bar ma? Apa, bir hárip aytıp jiber qaytadan. Siz aytıp jiberińizshi, apa. S. S dedi. Sizden baslap S. Joq, joq. Seni oylayman. R-dı aytsaq bola ma? R-ǵa. Rashqımnı keltirmeń, o sizge emes. Rashqımnı keltirmeń. Jańaǵı R, R. Jańaǵı R-ǵa. R-ǵa bar. S. Soǵınaman, sen hám soǵınasań, soǵınaman. Sen soraw berip atsań ba, ya qosıq aytıp atsań ba? A. I-dan keletin. Demek, mine, bir qatar pozitiv. Sizler otırıń, ya? Ya, oyınǵa shıqpay, sen qosılıp otır. Demek, oyınnıń shárti ańsat, 13 qatnasıwshı muzıkada oynaymız. Muzıka toqtaǵan gezde men ekew desem, eki adam, úshew desem, úsh adam ustasıp qalamız. Sol sanǵa jetpegen ásten oyındı tárk ete beredi. Túsinikli me? Demek, bir, eki, úsh, kettik. Hey! Ha! Hey, hey! Ho, ho! Ekew! Indemey-aq, berip jibershi, sol mashinanı berip jibershi. Tınısh otırsın sol qız. Shette tur, apa. Abaylańız. Kettik, dawam ettiremiz. Almatı meniń shıraylı qalam. Atırau, Aqtaw, munaylı qalam, Aqtóbe, Oral unaydı maǵan, tuwıp ósken jerimde. Shımqala meniń shın qamal edi, Astana meniń muz qalam edi, Kókshetaw. Besew! Ájapań qayda? Sińlisin tastap anayaqta júr ǵoy, Quday saqlaǵay. Abo, mına klient kelip turıptı ǵoy. Qayaqta ja? Raxmet. Demek, dawam ettiremiz. Hey! La, la, lambada, hásem áwen álem sharlaǵan. Bilet tańdana, mıń boralǵan birge barǵala. Bile lambada, tizile barǵala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Bile lambada, boy jetken boz. Úshew! All right, all right, ladies and gentlemen. Sizdi hesh kim ustap turǵan joq bul jerde. Sen mınaǵan sen júrseń be? Raxmet. Hay, beri kel. Toyımızdan kálge taraq degendey boldı. Demek, bizde jáne de sawǵalarımız bar. Dawam ettiremiz. Ekew! Dep qoyadı. Ja, ana sińliń, ilayım, sen hám shıǵıp qalǵaysań dep baratırıp edi, ja. Mine, búgingi toyımızdan sawǵa. Raxmet. Mına maması, mına qızlarıńnıń shay-suwına qaray ber. Kim ol maması? Siz be? Shay-suwına qarań, a. Demek, bizde segiz qatnasıwshı. Demek, áste-áste bas sawǵaǵa da jaqınlasıp kiyatırmız. Demek, sizlerge áwmet tileymiz. Kettik. Usı tempti jazdırmaymız. Úshew! He, beri kel. Ana úshew jas úlken ózlerinshe til biriktirip alǵan. Búgingi toyımızdan ájayıp sawǵa hám de anamızdan umra múbárek deydi. Marhamat, búgingi toyımızdan. Demek, bizde qalǵan qudalar, ya, sizler, ya? Qudashalar, ya? Qudasha. Stomatologiya. Qudasha, siz? Qudaǵay, qudasha degenge men hayran qaldım. Buyaq qurdaslar. Demek, qurdaslarına qarsı qudaǵaylar hám de stomatologiya. Sen qaysı oyıń usı ekewi qosadı dep tursań ba sen? Kóremiz, kettik. Tórtew! Tórtew dep atpan, anaw ne ujı? Hay! Sen mına qurdasıńdı taslap kettiń be sonda, наглый? Oy, apa! Beri kel! Sen ana tórtewin uslap tursań ǵoy, usla, qulap ketpesin. Kel, sen hám beri kel. Búgingi toyımızdan ájayıp sawǵalar. Demek, bizde sıylı sawǵalarımızdan tórtewi qaldı. Demek, bizde tórt qatnasıwshı, bir qudasha, bir stomatolog, bir, eki qurdas, ya? Ekewi qurdas. Demek, sizlerge áwmet tileymiz. Bir, eki, úsh, ket. Hey! Boldım, sen tuwralı án jazatın boldım. Toqta, qarındas, júregińdi bas, toqta. Birew! Qudaǵay, kórdiń be, kim menen kim uslasayın dep turǵan? Sonıń ushın abaylı bolıńız. Kettik, dawam ettiremiz. Bir seni oylap azatın boldım, sen tuwralı án jazatın boldım. Bir seni. Úshew! Hay. Qudasha, ana stomatologtı jibersey, bir óziń uslap tursań sen. Men úshew dep atırman. Sanap bilesiz be, úshew dep atırman. Ya, birinshi usta, ekinshi usta, bári paydası joq. Mına uslap tur ǵoy, seni birew uslap tur ǵoy. Beri kelińiz. Sizge ájayıp sawǵa. Raxmet. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin. Ekew! Seniń qaysı oyıń usını qosadı degen qaysı oyıń? Mına ekewin negizi men áp shıǵıp em. Shıǵıńlar, utıp ketesiz házir. Durıs pa? Demek, sóz jarısı. Demek, atamaları boyınsha jarısamız. Qaysı atamanı saylaymız? Awqat, medicina, kiyim. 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 Ne zat? Awqat, medicina, kiyim. Qáydem? Qáydem? Jasırasız ba soraw? Yaq, sen ayta bersin. Awqat. Awqat, demek, awqatqa kiyim. Siz awqattıń atamaları, siz kiyimniń atamaları. Izbe-izlikte dawam etedi. Bas júlde tepal, ekinshige posuda, bilmeymen ne bar eken ishinde. Demek, bir aytılǵan at qaytalanbaydı. Toqtap qalsańız, men bir, eki, úsh, tórtke shekem sanaǵanǵa irkilip qalsańız, jeńis mına tárepke beriledi. Qaptalda aytıp otırǵanlardı úyretkenin aytsańız, oyın toqtatıladı. Demek, túsinikli. Kim úlken? Jas úlken. Uslap turıptı. Kettik. Balıq quwırdaq. Balıq. Oybay-aw, balıq quwırdaq. Kostyum. Kostyum. Júweri gúrtik. Júweri gúrtik. Rubashka. Sháwle. Shalbar. Palaw. Kóylek. Tawıq sorpa. Kelinshek kóylek. Teftel. Tufli. Pelmen. Mantı. Noski. Orama. Ish kiyim. Kóksi. Lifon. Borısh. Trusi. Máshaba. Oramal. Qarsa qashqan. Tapichka. Pirojka. Shlyopka. Samsa. Tanketka. Dımlama. Etik. Osh. Krossovka. Bes barmaq. Bir, eki. Kurtka. Kurtka. Úpleme. Úpleme? Jempir. Bir, eki, úsh. Ashqan. Jaket. Jaket. Jarma. Jarma. Losina. Losina. Jarkop. Jarkop. Kapron. Kapron. Qarma. Qarma. Kolgotka. Bir. Toqta, házir aytaman. Úplem, yaq. Miywe, orama. Orama da aytıldı, úplemeń hám aytıldı. Qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Búgingi mine oyınımızda aktiv qatnasqan mine qızlarımızǵa, búgingi jaqsılıqtıń qurdasları, ya? Tepal! Iygilik, o, tepal juwamız dep otır ǵoy. E, Iygiliktiki me? Iygilik juwadı. Hámme endi Rayxanǵa baramız dep otır ǵoy. Qol shapalaqlar bolsın, álbette, búgingi mine aktiv qatnasqan qurdaslarına raxmet. Jaqsı kúnlerińizge, toylarıńızǵa buyırsın, jaqsı kúnlerińizge buyırsın, marhamat. Búgingi toyımızda jáne de sawǵalarımız bar. Jáne tepal. Soyaqqa qoya ber, soyaqqa qoya ber. E, mınaw endi chempion endi. Oy, bul jaradı endi. Birewdiń ústine qulap ketse de utadı endi bul. Kel, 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 kel. Shıq, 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 shıq. Kesh. Kel. Bar ma? Jáne bar. Ol Baqbergen aǵa eki kúnlik tabısınıń bárinen podarka alǵan. Ket. Stomatologiyadan kesh. Kel, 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 kel. Jáne birew kel qasıma. Jáne birew. Jáne birew kelsin. Kel, júr. Demek, bizde altı qatnasıwshı. Yaq, uzınına qoya ber. Uzınına. Demek, altı, yaq, mına jaqta tura ber, mına jaqta tura berińiz. Demek, sonda igraǵa shıǵarmasam, sálemlespeyseń be mına apam menen sen? Ho, kúni menen otır ǵoy qaq aldıńda. Igraǵa shıǵarǵannan keyin barıp, "Assalawma áleykum, apa, qashan keldińiz?" dep qoyadı. Álbette, mine, altı qatnasıwshı, bes otırǵısh, altı sawǵa, birinshi orın sol bayaǵı tefal. Biraq tefal bolǵanda da Xayley ma? Xaley, Xaley degen sál arzanlaw. Endi boladı, ol hám bir úyge bir eki ay xızmet etedi, anıq. Kútip ustasań, ya, apa? Demek, oyınnıń shárti ańsat, muzıkada oynaymız. Muzıka toqtaǵan gezde men hárip aytaman, háripten baslanatın zat tawıp ákelip otıramız. Máselen, A desem, alma, araq. Tayarlap qoydım. Jeńiske aytıp atsań ba sen? Kimge aytıp atsań? E, mınaǵan ba? Demek, túsinikli me? Demek, B desem, baklashka, bawırsaq kete beredi. Endi A menen B aytılmaydı. Demek, sizlerge áwmet tileymiz. Sizlerden tek ǵana shaqqanlıq, ziyreklik, tapqırlıq talap etiledi. Demek, sizlerge áwmet tileymiz. Bir, eki, úsh, ketti! Bukva S. S, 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 S. S, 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 S. S, S. Birewdiń qolındaǵı salfetkasın alıp zıtıp júr ǵoy, mına qulaǵıńda sırǵa tur ǵoy. Ey. Salfetka. Birewdiń iship otırǵan sogın áketip qalǵan mınaw. Sırǵa, salfetka, saat, sok. Raxmet. Keldi-yu ketti. Jańa shıǵıp edi ózi biyshara. Azıp tozıp. Demek, bizde bes qatnasıwshı, tórt otırǵısh. Dawam ettiremiz. Kettik. Bukva T. T, T. T, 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 T. T. Newe, newe? Mına, otqanına qara. Qolında telefonı bar, tufliyin uslap qoyadı. Ey, qolıńda telefon tur ǵoy. Boldı, boldı, kiye qoyıń, kiye qoyıń, kiye. Kórdik, kórdik, kiye qoyıń. He, boldı, aldıń ba? Usı qız tınısh bolsınshı. Ana, mekteptiń dáwirinde baya bolatın edi, "Muǵallim, men kitabımdı aldım," dep muǵallim sonday ketip tur. Demek, bizde dawam ettiremiz. Úsh, tórt qatnasıwshı, úsh otırǵısh. Kettik, dawam ettiremiz. Hey. Qızıl órik tógilgendey, qara shashıń órilgendey, seniń nurlı diydarıńa kúnniń kózi kórilgendey. Bukva J. J. Qolında júzik bar, biraq jempir izlep júr da bul, ne? Qolında júzik turıptı. Bul bershi, bershi. Demek, biz de dawam ettiremiz. Kelistirip, úshewi Setara guruhınday otır ǵoy, tur. Demek, dawam ettiremiz, kettik. Óleń aytpay dawısım ashılmayday, jerge jutar qalampır shashılmayday. Áy, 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 álim solay qızlar-ay. Jerge Bukva Z. Z. Kim baqırdı zakolka dep? Xosh. Nagli satıp beredi ǵoy, mında aytqan dep. Raxmet. Búgingi toyımızdan ájayıp qurdası, ya? Raxmet. Demek, bizde stomatologiya. Stomatologiya ma bul? Mına ulıwma shashtı jaydı endi, ulıwma endi ol. Házir sındıraman dedi. Demek, birinshi orınǵa talaban Jeńistiń qurdası hám de stomatolog. Kelistirmese isińdi, usı alar tisińdi deydi, usı qaǵar tisińdi. Abaylı bolıńız siz. Demek, biz kettik. Óleń aytpay dawısım ashılmayday, jerge jutar qalampır shashılmayday. Áy, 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 álim solay qızlar-ay. Jerge Q! Q, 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 Q. Aynanayın-aw, elám ústińe otırıp almaǵanın ayta ber. Mayıratın edi ǵoy mınaw. Raxmet. Álbette, búgingi mine tarelkalar toplamı, búgingi toyımızdan sawǵa hám de, oy, mine, zubnoy kollektivine bir Tefal. Endi jumısqa aparıp qoyadı, ya, obedtiń waqtında shay iship. Demek, búgingi toyımızdan aktiv qatnasqan miymanlarımızǵa raxmet aytamız da, biz náwbetti saz-sáwbetlerimizge beremiz. Toylar oń bolsın. Buyırtpalar boyınsha usı jerde Jaqsılıqtıń joralarınıń atınan ájayıp qosıqlar boladı. Marhamat. Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of You look good, can't you see it, brother? Louie, Louie, Louie. I'm in love, set you free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks a heart, brother. Louie, Louie, Louie. Only love's paradise. She's only looking to me. Louie, Louie, Louie. Oh, she's only looking to me. Oh, let it, Louie. She's undercover. Brother Louie, Louie, Louie. Oh, tell me what it's doing. So leave it, Louie, 'cause I'm a lover. Jańbır, jańbır jar, bári máńgi turmaydı. Sol bir móldir sát esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meni izlediń. Janım, meni tap, endi mında kelmeyseń. Átteń, átteń, qap, seni qalay kórmeymen? Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda. Jańbır, jańbır jar, bári máńgi turmaydı. Sol bir móldir sát esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meni izlediń. Ey, maǵan sol bir arıw unadı, júregim teńin tappay júr áli. Toyda men kórip qalǵan sulıw qız Qızılorda qalasında turadı. Hey, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumandatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-paylap, dumandatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Qızılordaǵa bara bergim keledi, aytpasa da belgili ǵoy sebebi. Sol arıwdı kórip qalsam eger men, Almatıǵa alıp qashqım keledi. Ay, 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 ey, kelin bolıp shay qaynat, shay qaynat, shay qaynat, quwǵınshılar ayǵaylap, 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 Almatıda pay-pay Ayǵaylap, ayǵaylap, Almatıda pay-paylap, dumandatıp ayqaylap, biyleyikshi, ey, toy toylap. Juldızday janam, ey, kúnde sen gúl bolsań, qasımda qalam, ey, qáytsem de, qáytsem de, ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam, ey. Sulıwǵa bergen sertim baq taǵıw, sonı men kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tát arıw, jigitlikke jatqarıw. Ayǵa da baram, ey, juldızday janam, ey, kúnde sen gúl bolsań, qasımda qalam, ey, qáytsem de, qáytsem de, ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam, ey, ay, ay, ay. Qaynasın jan dúne, sayrasın án dúne, sen barda keń dúne, sen joqta tar dúne. Ǵashıqlar bolayıq, eshkimge, eshkimge bolmaǵan áńgime. Tát arıw máńgige. Megashow.com-nan siz súygen qosıqlardı tabasız. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Assalawma áleykum, áziz doslar. Házirgi qosıǵımız dos haqqında emes, 90-jılǵı qız-jigitler ushın arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men.